chu kakihou nau khat hi jeh in tu jingkah phat na tu lom hung ti ho jong hi ahung pit teu chem jong nachung ho kipa thu a kiphong in, chuban in jong tuhin secretary report thuching thu a kon in tuni kihen ding ho program ngai mang te. Amasan kikhop khom nau ali vei channa gei pate makaina phat pha loupi tah eipeuva, avel in Pathen chu thangvah in um hen lang, lamkai chairman ilamkai diuvin hung tou tan. Adohpi diu chu Upa Khoneiya Janghao hung ti. In Bible chang thi ngah ngai u ti, ikhoppi diuvin. Chu hile, tuni hi competition che ding ahin, jan lhah in competition a examiner ho jan ham ga phongdoh un, phondoh jou lou um nalai. Te nom in tukum a keiho lhonkhom hi Second Samuel bung 7 chang 9 na chu ahin, hiche in, lai hi potdoh bu ahin ngai man te. Mosi Pathen aumpi da kiti ti hin, ga ngai pan u te, nei lhonpiu dau le, namite chung le kei chunga nalunglhaina kon iti ahetdoh thei ding ham? Nei lhonpiu hin, leiset midang hoa kona kachom dan hi aphondoh ding ahi, ati. Hichun tu chung phat na eiho jong akikhom te si Pathen thu a ingai bang u. Teu, genthei hahsa, nikho mang jing ho. Kakithopi thei diu pentah ngaito nan, kaphal kham kham a sum le pai ho kahin sep khom uvin. Lungset them Pathen lungset tah in nangin hiche sum le pai ho hi phatthei boh malsom dingin nakhut thenga kahin lhan ahi. Chule Pakai tun phat chomkhat jongle, nathua min theng pana katao ahi. Ngai le kum kah a kihei dan ho them, phondoh ding dol lom cheng tamtah hijongle kahin phondoh ding je. Sopi gamkai nga vei channa sub committee upa lom amun en Guite in first sitting phat masapen in branch tina hung kalsong ho chunga GB Ngulal Guite gamkai KCO chairman in lemna thu le kipa thu sei toh lhonin. Tukum sum kimu chu la bona income chu 1,15,290 hi in, opening balance 1,16,088. Gopkhom 2,31,378. Akimangdoh 1,15,082. Tua khut a um chu hile 1,16,296. Tin che audit chena hi in, tukal a chun slot budget akipe in 73,500. Tua khut a um chu 42,796 ahi in, tin le tu doh chu hile 9,784 in agom a, tua um chu 52,596 ahi. Akham kham gamkai sunga mopohna chu na kinei in, thei le thei louvin kaloi teni jal hin, iti ti ding ham, na kihat che ham ham in, tu jingkah phat Pathen lungsetna jal a kei jong pu diu hi, ordination eibolpi diu a, moderator, Pastor H Changsan hin tin, ama hin thupi toh hung kop peh ding tan ti tin, hiche masang chun ti khonung hon, labung, ti khonung hon, labung khat iga ngaisah leu kipa um te. Ani tini na vahchoina la ngeitah jeng. Ei donlou. Che phudetna nikho teng le masang chun ala in nasa jiuvin, tu jingkah a hi athua kahin simtho dei ji. First Timothy, Timothy khatna bung 3 chang 1na pat hin gasim lhau hite. Koi hile houbung lamkai nom chun natohpha adeichat ahi ati. Ti hi tahsan theidol thu ahi. Ahinla houbung lamkai ding chu nolna bei, numei khat seh jeh a nei, kitim them, lunglim tah, kitup tah, jindot them, mihil them, ju ne lou, mi deng lou, nunnem a doubol lou, sum ngailu lou, a insung phatea kipotup thei, ja um tah, chate athua nunsah thei mi hiding ahi. Ama insung bon potup ji helouvan, Pathen houbung iti potup thei ding ham? Ama chu tahsan thah hilou ding ahi. Ajou le kiletsah ji a Diabol themmona channa a ama jong chulo ding ahi. Seiset achana Diabol thanga a-oh louna dinga polam mite seiphat jong hiding ahi. Athuhing loupi tah isimdoh i Pau Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Kintheng khat bol ding hijeh uvin Pathen henga kithopina thumin chomcha taonan mang. Thudoh hi tampi ijong kadoh behseh lou ding ahin, jongle tu chunga deacon a dinga hung kipedoh ho hi, laiya kon amin u khatvei phondohna, simdohna hin nei inge kati. Thangneilen Changsan Songpijang, Paungul Changsan Songpijang, Seikhosem Changsan Songpi, Lhangumna, iga jih khelpi tung, phon khel lah lah mai. Seikhosem Lhangum. Alina ahile, Thomhao Changsan, Khongsai Christian Church. Ngana ahile, Khupjam Doungel, T Khonum. Ina chu na. Hichengse hi tu jingkah a, hiche phudetna kin ga bol ding hinte. Kipa umin, Pakai lenggam natong dinga nahung kipehdoh nauva, langkhat lama nangho keu jong hilouvin, insunga jite ho toh nahung kalson nauva hin, Pakai lenggam kin le natohna ahin, hahsatna le gentheina tampi le tohnom lou thasetna, lunggel ngaitona tampi jong hung peng intin, hijongle hiche laiya hin keima hin hatmo le lhasam tah hijongleng, gamkai pastor hina a nangho hi Pakai lhacha kin le na natoh theina diuva phondohna khat kahin nei ding ahi. Amasapen in Thangneilen Changsan, Songpijang Christian Church, nang kadoh nahi. Songpijang Christian Church houbung mipiten kilungto tah le, chuteng ahile phading tah a agel uva, Pakai lhacha kin natong dinga, deacon dinga, hiche laiya hi lhendoh nahina ahi. Hilai muna keima Pastor Henkai hin, chena natoh theina dinga hi ngapdetna kanei ding ahitah jeh in, houbung mipiten nalhendoh nau banga hi nang jong hangsan tah a hi pan nalah ngam ding ham? Amen. Abana, sopi Paungul Songpijang Christian Church, Nang jong hitobang ma chun houbung mipiten Pakai lenggam natong ding le houbung lhacha kin bol dinga natendoh nau chungchanga hi phatecha nangin jong hahsat ni genthei ni um jongle hiche nikho chan geiya hung panla dinga hi nopna nape hinam? Henge, Pakai Jesu minin kasang e. Kakipah e, kipah e. Abana, Sopi Seikhosim Lhangum, Songpijang Christian Church. Nang jong hitobang ma a hi Songpijang Christian Church a houbung mitheng ten alhacha kin bol dinga kilol tah le, chutenga ahile phasah dungjui uva, hiche lai muna lhacha kin bol ding, deacon lhacha kin bol dinga nangansei nauva hi nang jong phatecha a hahsat ni genthei, lungdon lungjin ni um jongle Pathen mina hangsan tah a tong lum dinga nakitep ngam hinam? Henge. Amen. Sopi Thomhao Changsan, Khongsai Christian Church houbung miten kilol tah a, hiche Khongsai houbung Christian Church a dinga, deacon dinga nalhendoh nauva hi hahsat ni, genthei ni, lungdon lungjin ni a jong hangsan tah a Pakai lenggam a dinga houbung lhacha kin bol dinga hi nopna nape hinam? Henge, kanom e. Kipah e. Bana, Sopi Khupjang, ti khonom na. Khupjam, Khupjam na. Khupjam Dongel ti khonom. Nang jong hitobang ma a chu, hiche lai ti khonom houbung miten, hiche houbung sunga lhacha kin bol dinga nopna pehna uva, nahin lhendoh nauva hi, nang jong hahsatna le gentheina ijat um jongle, chuho jouse a jong panla dinga, houbung lhacha dinga, deacon dinga hi nopna nape hinam? Henge, kajo chan a kapan ding. Hile, nangho nabolna hi houbung lhacha kin le natong ding le houbung sunga khohna lam jouse a hangsan tah a panla dinga hi tuni dan phat a hi keima Pastor Henkai hin Pa, Chapa, chule Lhagao Theng Pathen mina nabonchauva hi hondohna kahin nei ahitai, ngaptena. Tuhin upa ho chu hung hen lang, lungset tah in lai mun a hin taona kamang ute, houbung upa ho hung uvo. Laina taona mang taute. Van leiset sema, nalungsetna kidang tah jeng e chan uva. Tuphat a jong Pakai, hiche na pachate ho, hiche na nalenggam kin le natong dinga ahin ko le phat ko na ko le keiho, Pakai, kakisopi theina toh theilou ni le bol theilou ni jong aum jin, thaset ni le lhadana nikho jong chu aum jin. Hijongle, hichea Isaiah bung 49 chang 5na hin, kapenlhah masangin Pakaiyin eipansah in, amite puilut din alhachan eipansah e. Vahchehsa Israel te puikhom din eikoi e, Pakaiyin. Pakaiyin ja eichansah in, kathapi holin apang e, athing loupi tah isimdoh i Pau Pathen phatthei eiboh peh u hen lang. Chubanin, hilai